Күндү Өнөр нэһилиэгин аҕам саастаах дьоно-сэргэтэ! Эһигини сааһырбыттар декадаларынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Эһиги эдэр сааскытыттан үлэ үөһүгэр сылдьан, төрөөбүт дойдубут барҕара сайдыытыгар сүдү кылааты киллэрсибит үтүө-мааны ытык дьоммут буолаҕыт. Эһиги олоххо тапталгыт, үтүөҕэ-кэрэҕэ тардыһыыгыт, олоххо баай уопуккут, мындыр толкуйгут, үүнэр көлүөнэ ыччакка үлэлии-хамсыы сылдьар дьоҥҥо холобур буола туруохтун. Аныгы көлүөнэ аҕа саастаах дьоммут хорсун олохторунан киэҥ туттар, эйиэхэ тэҥнээх буоларга дьулуһар. Ытыктабыллаах аҕам саастаах дьоммутугар баҕарабыт модун күүстээх санааны, бу быстах кэмнээҕи уустуктары этэҥҥэ аһаран чэгиэн-чэбдик буоларгытыгар дьиэ кэргэҥҥит, чугас дьоҥҥут тапталларыгар угуттанан өр сылларга этэҥҥэ олоруҥ, дьолу-соргуну баҕарабыт. Эбээлээх эһээлээх буолаҥҥыт, оҕолор олус да дьоллооххут, көрүүгэ далбарга улаатан, олоһун махтаныах тустааххыт. Күн кэриэтэ күндүгүт, күндү дьоммут кырдьаҕастар, күн уотунуу сылааскыт, көмүс дууһалаах аанньаллар. Кырдьар диэни билбэккэ, куруук-куруук үөрэ сылдьыҥ, ыалдьар диэни билбэккэ, сүүрэ-көтө туойа сылдьыҥ. Хаһан даҕаны ыалдьымаҥ, эдэрдии эрчими ыһыктымаҥ, курус санааҕа ылларымаҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ.